Tere, Malle! Tere, Marin! Ja ma olen sulle tänulik selle võimaluse eest sinuga siin rääkida. Me arutasime enne natuke omavahel, et huvitav, kellele me seda vestlust teeme, kes seda kuulema hakkab. Ja siis me jõudsime nagu arvamusele, et me teeme seda ajaloole. Ning ma usun, et sina oled küll see inimene, et selle tunni eest saab ajalugu meile tänulik olema, sest sul on väga palju põnevat rääkida. No, üht-teist on. Aga et alustaks siis päris algusest. Räägi natuke, kust sa pärit oled ja kus koolis sa käisid ja kuidas see lapsepõlv ja noorus möödus? No, minu lapsepõlv ja noorus möödus Pärnus ja Pärnu on väga tähtis linn. Pärnu on Eesti üks tähtsamaid linnu. Minu üks lemmik kirjandusteos on üks väga tore novell, mille on kirjutanud Toomas Haug. Ja selle novelli pealkiri on Pärnu, Pärnu. Ja sellele novelli esimene lause on Pärnu oli juutide linn. Nii, ja nüüd palun mitte ehmatada, sest et tõesti ma võin kõigele alla kirjutada, mida Toomas Haug selles novellis kirjutab. Ta on niisugune hästi aistinguline mälestuste kild. Ja tõesti kuskil 60. aastate Pärnut ta toob väga hästi esiline. Soovitan kõigile seal lugeda, kes tahab Pärnus rohkem teada. Aga see juutide linn on selles tähenduses, et see tegelikult võib see võtta kui rahvusvaheline linn. Sest Pärnu oli see linn, kus oli rand ja suurepärased suvituskohad ja kuhu Moskva ja siis tollase Leningradi Peterburi intellektuaalid, muusikud tulid suvitama. Ja põhimõtteliselt juut võrdus suvitaja või puhkaja. See oli nagu sünonüüm meie keeles. Ja, aga samas andis kõik selle Pärnu niisuguse rahvusvahelise dimensiooni. Ja Pärnus oli väga tähtsad asjad, minu lapsepõlve ajal olid vabaõhu suvekontserdid. Oli Pärnu sümfooniaorkester, mida siis toestasid Tallinna riikliku orkestri muusikud suvel ja siis ka need samad Peterburi ja Leningradi ja Moskva muusikud. Ja mängiti läbi kogu klassikaline repertuaar, nii et selle mõttes mul nagu muusikaliteratuuri tunnis ei ole kunagi olnud raskusi, sest orkestri muusika on mul selge. Ja seda kõik tänu sellele, et oli selline kultuurielu. Ja ka muidugi on väga tähtis Pärnu ajast minu jaoks Koidula kool, kus ma käisin. Koidula kool jälle täiesti eriline kool. Noh, juba see, et ta selle nimi on, et ta asus sellises vanas ajaloolises majas keset linna. Ja seal oli suurepärane kirjandusõpetajad, skond. Õpetati keeli, ma mäletan, et juba minu mõttes esimesed klassis olime mingi inglise keele ring. Mingis kolmandas klassis lugesime kuningas Arturi jutte, mingisugus Poola väljaandest, kus õpetati. Ühesõnaga, õpetajad oli väga loomingus ja ma tahan seda öelda, et leiti igasuguse vahendeid, kuidas teha asja huvitavaks ja kuidas midagi õpetada, kui ütleme, see nüüd mingi ametlik õppeprogramm ei olnud. Aga mis muidugi on täiesti eriline ikkagi Koidulega seoses. Liisa Koidul on sündinud 24. detsembril 1843. Ja siis 24. detsembril, selle nõukogude ajaleks, mis kuuba see oli, kuidas seda pidi siis sellele pidi lähenema, siis Koidula kool korraldas iga kord tõrvikutega rongkäigu koolimajast Koidula platsile, sinna mälestussamba juurde. See maa ei olnud pidugi pikk, aga tehti väike ring, mida linna. Ja noh, ma võin tagantjärgi mõeldeks, kas nüüd see oli selleks, et noh, et õpilasi mitte, et nad ei läheks kuskil mujale seda õhtut midagi tähistama või veetma. Aga no igatahes see oli väga pidulik ja kuna seal Koidul platsi kõrval on kohe see üks vene kirik, aga miski mille kalendriga on käib nagu meie kalendri järgi, nii et siis kellad lõid, Koidula kool saabus ausamba juurde, rivistati ennast paleeri ümber selle platsi ja siis mõned siis said selle au, et lugeda seal samba ees luuletust. Ja mina olen ka vähemalt üks või kaks korda lugenud ja kui ma seda mõtlen, siis tegelikult jällegi, luule, mõtleme, et luule on igavene ajal, kõik ju läheb igal ajal läbi ja rahvus niisugune ärkamisaegne luule ei olnud üldiselt ju kuidagi keelatud. Aga see luuletus, mida mina pidin lugema, see oli ilmselt senseeritud, sest et ma näetan, alguses peale mul ma ei saanud aru, kuidas, mis rütb see on, et see hakkas niimoodi peale, et surres jätan maha sinu hoolde isamaa, lahkuda ei süda taha, raske hirmu ohaga ja nii edasi. Ja hakkab niimoodi imelikult peale. Pärast muidugi selgus, et tegelikult algas luuletus
issand surres jätan maha sinu hoolde isamaa ja nii edasi. Nii et ühesõnaga väike sensuur oli isegi ka nüüd selle rääkimise ajal luules, aga see selleks igatahes see miljöö oli selline, mis ma tahan öelda, et oli nagu stimuleeris põhimõtteliselt niisugust tegelemist keelte, kirjanduse ja muusikaga. Ma käsin lastemuusika koolis ja kui ma selle siis ära lõpetasin, et see kestab 7 klassi teatavasti, et siis see niisugune väike mingisugune pisik selle muude kunstide ja kultuuride ja rahvusvaheluse või natuke laiema horisondi järele oli ilmselt niisugune soov selle järele oli päris tugev ja kuna oli hiljuti siis tollel hiljuti oli asutatud Tallinna muusika keskkool, mis oli täiesti uus õppasutus konservatooriumi juures ja kuhu võeti lapsi siis igapoolt üle Eesti ja miski pärast mul tekkis tung sinna kooli saada. Ja minu klaveriõpeta kiitis seda takka ja veel soodustas igas kontakte seal ja kuidas millal minna eksamitele ja nii edasi. Ja mis muidugi ime tähendab ikkagi, et mu ema kutsus, no, et no jah, tahad siit lähed. Ja seal koolil oli ühis elamu ka, nii et selle mõttes ei olnud nagu elukondlikult ei olnud probleem, aga ikkagi ma olin 14. Läksin kodustada laia maailma. Jah. Me võiks sellest Pärnust rääkida pikalt, aga me peame selle tunni jooksul jõudma rääkida veel. Me jõuame välja nii rahvusvaheliste linnade kui juudi rahva kui ka luuletamise juurde. No võibolla. Nii et muusikakeskkooli sa lõpetasid. No see oli eriline kool tollal. Mina mäletan väga hästi, et me kõik teadsime, et selle kooli lapsed peavad igapäev pilli harjutama. Aga siis edasi jäid sa niimoodi muusika ja kirjanduse ja keele orbiidile edasi, eks ole ju? Jaa, sest et tõesti no, selles koolist ei saa rääkima, et jätta ikkagi seda, et ma sattus muidugi täiesti eriliste inimeste hulka. Ja see on kingitus, mis no, mille no, põhimõtteliselt mu perekond mulle tegi, et mine pealegi sinna kooli. Mm. Sest et see seltskond, kes seal ikka oli, no, nii õpetaskond kui teised õpilja, see muidugi on täiesti eriline. Aga muidugi seal tuleb nagu inimene nagu, no, hakkab teistlikult vaatama oma võimeid ja oskusi. Mm-hmm. Ja et no, ma saan, nagu nägin, et mul niisugust professionaalse muusiku karjääri võib-olla ei ole mõtet ette võtta. Kuigi ma päris kõrvasti seda ära lõpetasin. Ja mul oli ka keelte huvi, oli ka aike nagu sealt algkoolis peale sees ja siis ma käisin seal keelte kooli peale inglise keelt ja õppimad ja ma tegin, mis on midagi. Ja siis ma tegin üks valiku, jah, et ma lähen teadlikult, et ma ei lähe nüüd enam muusikat õppima edasi ei lähe, vaid lähen õppima keeli. No, eks ole, vend ja kõik muud, eks ole, kes kõik sellega juba enne tegelesid ka. Ja tegin ka selle otsuse, et ma ei lähe mitte Tartu Ülikooli, mitte statsionaarsest, vaid lähen kaugõppesse. Mm-hmm. Ja siis veel seal ei saanud, see oli niisugune periood, kus ei olnud prantsuskeel õpet. See tekkis varsti jälle, aga ja oli enne olnud, aga vaat sel perioodil ei olnud. Nii et ma läksin nagu, panin ennast sinna inglise keelde kirja ja käisin 4 aastasel sessioonil seda, noh, siis oma inglise keelt seal tegemas. Aga nagu põhielu sisu oli ikkagi prantsuskeel õppe Tallinnas keeltekoolis, Lauri Leesi juures, legendi juures. No ja muidugi see seltskond, kes seal tunnis käis, see on muidugi ka täiesti eriline. Nii et jällegi no, üks asja on õppida midagi, aga teine asja puutuda kokku erinevate, eriliste ja ikkagi väga karismaatiliste ja väga huvitavate inimestega. Nii et see õnn on minul olnud ja see kõik on kuidagi siis mõjutanud seda edasist elu. Ja siit ma samal ajal töötasin nii, konservatooriumi raamatukogus, nii et raamatukogu on mind ka elu ja oleks saanud. Ja siis sa hakkasid ju üsna peagi ise ka prantsuse keelt õpetama ja itaalia keelt oled sa ju ka õpetanud. Ei, itaalia keelt ma vist õpetanud väga ei ole. Seda ma õppisin küll, aga aga see hull julgus on ikkagi olnud päris suur mõnikord, et näiteks, et ma ei olnud suur kuigi liiga palju itaaliaga õppinud, aga juba hakkasin raamatuid tõlkema ja, no, ja siis niimoodi seda tuleb see oskus. Ja. Aga jah, prantsuskeelt ma õpetasin tõesti päris pikalt ja juba veel siis, kui ma ise alles õppisin, siis oli muuses kasutus nagu Pioneeride palee oli olemas. Eks oli Pioneeride palees, keegi tark tekitas prantsuskeele ringi. Aha. Aga jällegi, ega see on seal ette nähtud, aga kuidagi seal tekitati niisugused erilisi õppevõimalusi ja siit muud. Ja sellest ringist üks õpilane, kes tookord oli, see on praegu väga lugupeetud prantsuskeele professor. Nii et ma võin öelda, et on antud esimene niisugune impuls. Aga muidu ma ja kui Tallinna keeltekooli juurde loodi õpilaste rühmad 80. Alguses, et siis kutsud Lauri Leesi mind ja kool kutsud nagu mind neid õpetama. Ja nii et ma olen õpetanud klassitäite viisi noori inimesi, kes tulid kokku
sõitsin mõnes Raplast kohale ja ma ei tea, mis kõik kohas, et õppida midagi, mida päris koolis ei saanud. Ja see muidugi, muidugi eriline seltskond jälle, et, et need tahtsid õppida. Et ma pole kunagi õpetanud kedagi seda õppida. Aga aruldased lapsed. Ja siis, aga ma pean seda siiski ütlema, et neid õpetades, ma mäletan, et see, võt, see oli juba see 80. Algus ja keskpaik ja, ja see, kui mina olin õppinud, me õppisime ju põhimõtteliselt nagu klassikaliste tekstide kaudu, et selle luuletusi, poeeme õppisime pähe müsseed ja La Fontaine ja kõike muud. Ja siis laulude kaudu, et kui õpiti klassikse tekste, selle kaudu omandati sõnavara, aga no, et siis läks ju kogu selle kultuuri sisse. Aga mingit niisugust nagu rääkimise praktika me väga ei harjutanud, no polnudki mõtet. Aga vaat, mina siis tolkab mõtlesin, et need lapsed, kes kui nemad suureks saavad, et no ei ole võimalik, et neile teki seda suhtlusvõimalust. Ja ma siis leidsin igasuguseid muid materjale, et nagu seda dialoogi harjutada ja et nagu seda suhtlus prantsuse keeles neile nagu arusaadavamaks teha, et kuidas see peaks käima. Nii et mu meetod ei olnud täpselt see, mida ma ütlen ja keegi ei saagi täpselt kopeerida, mida õpetas Leesi, aga natukene nagu teise nurga alt, et lootuses, et ikkagi see ühiskond ükskord ka avaneb. No mina siin siis isiklikult ei tundnud, aga kuna ma olin ka üldiselt niisugune keelte huviline, siis ma teadsin sinust, sellepärast, et prantsuse keelega tegelevad inimesed kuidagi nagu kuskilt nagu teada. Ja sul oli selline ikka, noh, ma ütleksin selline väga luksuslik humanitaari elu. Õpetasid keelt, tõlkisid raamatuid, siis ilmus sinu enda luulekogu nähtamatult, lakkamatult. No et sul oli nagu humanitaarina kõik nii öelda otsad käes, nime juba natukene olemas, noh, ma ütlen, et me ikka nagu kuidagi olime sinust kuulnud. Ja kus siis tuli nüüd see, et sa astusid sinna diplomaatia raja peale pikaks ajaks, mis viis sind tegelema väga erinevate asjadega massihäritus, hävitusrelvadest, kuni juudi kultuurini. Millal see muutus toimus? No see muutus toimus koos keegi muutustega, mis ühiskonnas olid ja jällegi, eks ole, et need isiklikud kontaktid, mis inimesega olid kirjandusringkonnas, need tõlkijad olid ju tegelikult igagi nagu eesliini inimesed põhimõtteliselt, need, kes tõid midagi meie kultuuri. Ja kuidagi sattusin läbi käima kadunud Enn Soosaarega, kelle juures jällegi käsi koos, eks ole, niisugused eestiaksed härrasmehed, Henno Rajandi ja mõned teised tõlkijad ja see oli niisugune väga stimuleeriv seltskond jällegi, millest siis kõik räägiti natukene laiemalt mitte ainult tõlkimisest loomulikult, ikkagi nagu ühiskondlikest protsessidest. Ja jällegi, nagu sa ütled, kuskil ikkagi kõik oli natuke nagu arvel, et kedagi teati, kes mida oskab, seda teati. Ja siis ja Henno Rajandi oli hea sõber, eks Lennart Meriga ja siis see aeg, jah, kui Lennart Meri kõigepealt siis ta Eesti instituuti lõi ja siis samal ajal ju tekitati ka humanitaari instituut siia samast, mis praegu on siin Tallinna ülikooli osa. Aga see, siis jälle tookord Rein Raud seda alustas, et niisugune noh, täiesti enne olematu, et iseseis õppasutus. No siin ma läksin sinna õpetama loomulikult kohe natukene. Aga me jõudnud ka õpetada, sest siis oli vaja minna no, sinna Eesti instituuti. No Eesti instituut oli nagu sa tead, eks ole niisugune nii-öelda embryo sellele tulevase välisministeeriumile ja sinna siis Lennart kutsus siis igasugused noori. Mina olin endast noortest üks nagu vanimaid. Nii et kui nüüd Jüri Luik ja need teised olid minust ikka nagu 10 aastat nooremad veel. Aga no ma siiski liigitan ennast ka siis ikkagi suhteliselt noorte inimeste hulka. Ja siis lihtsalt tekis nagu teissugune tööviis, et midagi tuli nagu teha, milleks me tegelikult keegi ei olnud ette valmistatud, aga olukord oli selline. Ja siis see läks päris nagu kiiresti käima, no, et jäägul kultuurikontakte, ma mäletan, ma pidin, ma ei tea, mis riikidega ma pidin edendama selle Eesti instituudis. Aga siis see ajalugu kuidagi kogu kiirenes. Ja siis juba 90. aastal lõpus minu mõelest saatis Lennart juba esimesed nii-öelda emissarid välja, kasutanud Arvo Alas ja Aleks Taani ja siis tal olid seal juba võtta need noored, kes olid õppimas, eks ole, Markus Laidre oli Stockholmis ja Matsu Leevits oli Saksamaal Bonnis ja siis need noored Luik ja Kross olid Londonis ja midagi juba sehkendati, midagi tehti. Aga siis ja nagu noh, kõik need inimesed olid nagu nendes protsessides ju siiski kaasatud. Mina nagu kõige rohkem, mis ma tegin, oli, et ma mõnda välisajakirjanikku vahel eskortisin siin nende poliitikute juurde, kes käisid
mul on meeles tagasi, kui see 16. november suveräänsusdeklaratsiooni aeg oli, siis oli siin palju ajakirjanike ja siis käisime seal mingi rahvarinde kongressidel ja ajasime Savisaart taga ja ta ei annud ennast kätte kuidagi kõigil ajakirjanikel. Ühesõnaga, see oli niisugune, nagu siin ma saan nagu aru, et mingi protsess käib ja päris intensiivselt. Nii et see, kui siis nagu Lennart mingil hetkel nagu mind sellesse ringi haaras, et midagi tuleb teha muud, kui lihtsalt tõlkida. Et siis oli nagu täitsa loomulik osa, aga loomulikult tuli leida nüüd mingid vahendeid ja võimalusi, mida kuidagi teha ja siis no jah, ja siis see algas. No mul on siin üks foto ka. See on sinust ja Lennart Merist, see ilmselt on nüüd natukene hilisem, aga ma siiski seda korra näitan selles mõttes, et ma tahaks, et sa nüüd räägiksid, kuidas see ikkagi juhtus, et ühel hetkel ma saan aru, ütles Lennart Meri sulle, et tuleb minna Pariisi, et räägi sellest nüüd ise. Jah, see foto on tõesti tehtud nüüd üle 10 aasta hiljem. Mm-hmm. See on siis Prantsuse saadiku residentsis, kui mulle anti auleegioni orden ja siis Lennart Meri oli seal siis pidas selle puhul kõned. Ja siis ta ütles selle lause, mis ma olen ka siin selles meie teise tulemise raamatus ära kirja pannud, et kui me räägime minevikust või tollasest ajast 10 aastat hiljemgi, et me sama aastat võiksime rääkida Trooja sõja aegadest. Et see on noh nii kauge enne minevik. Mm-hmm. Juba 10 aastat hiljem tundus see nii kauge. Ja on rääkimata praegu selle 30 aastat hiljem. Et no loomulikult mul on üks ikka sellikult meeles see, no, kui see 13. jaanuar 1991 oli olnud, eks ole, seal Vilniuse kõik need teletornid, et need kohutavad sündmused ja siis oli Lennartil selle idee, et no, ta aimas, et midagi võib siin muutuda, et võivad minna piirid kinni ja ta andis kiire korras korralduse, et mõned inimesed peaksid minema riigist välja. Ja nii et Enno Rajandi tuli mu ukse taha, ütles, et nüüd tuleb minna. Ja nii et, kuna mul oli olemas Soome viisa, see oli ju eraldi epopööaks, et Pire Salur oli esimene, kes sai omale pikaaegse Soome viisaga, ellu see oli nüüd tõlkijate kaudu, no mingi kontaktide arendamine no, ja mu oli ka siis selline tekitatud mingi ajal. Nii mul oli see olemas ja mul oli nagu võimalik minna, laev käis. Mm-hmm. Nii et lõunaalda tuli ja mõnetan, et ukse taha, et nüüd et õhtus laeva peale. Ja siis paar tundi aega pakkasin kohvrit, ühe kohvri, mis kaasa võtta, teise kohvri, mis jätsin maha, et mõtlesin, ma ei tea, kui kauaks ma lähen. Ma ei tea üldse, mideks ma lähen, kuhu ma lähen. Mm-hmm. Et esimene peatus oli siis Soome, siis Soomest seal nende nii Lennarti tuttavate kui kõigi minu enda tuttavate kaudu, siis sai siis otsitud seal võimalus üldse edasi siis minna. Prantsuse viisat oli vaja kuskilt saada ja siis on mingisugust altkapitali. Käisime Eeva Lillega, käisime pangas mingit raha võtmas ja ma olin väga imestunud, et selleks, et raha välja võtta, ta pidi selle eest peale maksma. See oli minu jaoks täiesti arusaamatu asi soovkord, et oma raha võtta välja ja selle eest peale maksta. Aga noh, see selleks, noh, niisugused üllatusi tuli muidugi edaspidi igal sammul, nii et see oli täiesti ikkagi noh, ühes küljest arusaamatu elu. Ikkagi need ühiskondade mudelid ja nende toimimine meil ei olnud ikka väga selge, vähem minul ei olnud. Ja samamoodi ikkagi see ettekujutus selles, mida ma saan teha, mida ma võin teha, mida ma oskan teha ja suudan teha, ka see oli ikkagi üsna ähmane. Aga noh, kuidaski siis midagi kapitali kokku sain ja igatahes jaan, mingi 10 päeva hiljem ma siis igatahes Pariisis maandusin. Aga ja see oli ju see aeg, kui juba oli alanud ka lahesõda. Mm-hmm. Ja põhimõtte Prantsusmaa kui NATO riik oli ju põhimõtteliselt sõjas. Nii et see, et mis nagu meeleolu oli tänavatel, see ei ole siinsugune, et iga nagu tähtsa riigiasutuse nurga peal seisid selle sandarmid ja olid ümber piiratud, näiteks see Prantsuse välisministeeriumi kedoks, see oli ümber piiratud siniste vormidega, minu meelest on kui sõjameestest, aga noh, ikka sandarmid. Ja see meel oli väga, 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 väga kummaline, aga see ei olnud mitte nüüd nagu selle pärast, see meie putsi ja selle meie asja pärast, vaid see oli tegelikult lahesõja pärast. Aga noh, see oli kõik nii samal ajal. Igatahes väga naljaks oli see, kui ma esimest korda läksin siis sinna Prantsuse välisministeeriumisse, kui mul oli mingisugune Lennarti kiri, oli kaasas, et võtke mind jutule, pange mind kuskil oma nimekirja kirja, et see on see inimene, kes nüüd Lennarti sõnumeid hakkab tooma või ja vastu võtma teie sõnumeid ja see kõik. See oli väga kummaline, tuleme trooaugust välja, et kus see võiks nüüd olla, see üldse see suur maja. Ja siis läksin esimese Sandra mööda küsima, et kus võiks olla välisministeerium. Ta ei tea. Ta ei tea, kus see võiks olla. Aga no, ma saan aru, et ta oli kuskilt Marseist kohal toodud. Mm-hmm. Eks ole, et ta ei pruukingi teada, mida ta valvab.
Nii et selle mõttes segadust oli väga palju inimeste peale, väga palju. Aga igatahes muidugi jällegi võib-olla peab olema tänulik, sest segas laegadel, et see Prantsuse välisministeerium üldse võttis jutul, võttis mingisuguse veel olematu riigi, mingisuguse juba ise endast arvava ministri kirja tõsiselt. Ja siis leidis igasugused vahendeid ja võimalusi minusugusi nagu toetada, et ma seal saaksin üldse nii-öelda funksioneerida. See kõik oli täiesti, täiesti muidugi eriline. Ja kui soojalt ikkagi oli paljud inimesed nagu suhtusid ja no, loomulikult oli ka eriteenistused, loomulikult väga huvilised, eks ole, kes ja mis värk see hakkab siin olema. Nii et põnev oli. No sellest kõigest saab lugeda raamatust Teine tulemine, taasiseseisvunud Eesti välisesindused. Saab. Ja siin on sinult tore lugu, nii et sa olid ameti nimetuselt, ma arvan, vist ikkagi Assjur lõpuks. Jah, no ja. Mitte lõpuks, vaid aluseks. Aga alustuseks kohe see saatkond, see Pariisi saatkond, see ajalugu kirjanduseks oli Eesti instituudi asemel, oli vaja tegelikult avada saatkond augustist peale. Ja siis me tegelisime selle saatkonna ette olisime ka ja 6. detsembril 1991 ja saatkond siis ametlikult avati ja mina olin siis charge d'affaires. Charge d'affaires AI, ad interim, nagu ajutine asju. See oli siis see nimetus, mis antakse, kui ei ole veel saadikud saabunud, keegi tähtsamalt pole saabunud, aga on keegi, kes askeldab. Ja siis ma siis seal askeldasin ja tegelikult ikkagi 2 aastat ikka uhkes üksinduses. Alles 93 sügisel saabusid siis. Saabus nii-öelda järelvägi. Põhivägi. See aasta 1991 oli tohutult emotsionaalne meile kõigile. Me keegi ei teadnud, mis toimub, aga me kõik olime mingis sellises, ma ei oska öelda, mingis sellises pidevas vaimustuse seisundis, ma julgen nii öelda. Aga sinul oli veel seal üks isiklik moment, Malle, su poeg on ju sama vana kui Eesti Vabariik. No jah, no see ka veel. Ma ütlen, kui ma sinna nii-öelda välja saadeti, nagu ma ikka vahel naljaga ütlen, et küditati, et siis ega ma ei teanud, kauaks ma lähen. Ja see ei olnud üldse ju mingisugune selge asi. Ja tõesti, jah, nii juhtus, et jah, suvel mu poeg ka sündis. Aga noh, kõik struktuurid olid kuidagi olemas, et kuidagi sai see ka hakkama. Aga see oli jah, nagu omamoodi lisa element asja juures, aga sellest on jälle lennab väga vahvalt selle sama raamatu eest seda minu mõnes kirjutanud, et kui tahta tsitaati võtta, siis see on ikka päris tore tegelikult. Nii et lennad kirjutab, Eesti esindajad olid kõik noored, vaesed ja üksinda. Peale Malle Talveti, kes oli rinnalapsega, ühesõnaga ta ei olnud siis üksinda. Ja jättis esinemiste ajaks lapse prantslaste sekretariaati hoiule. No kujutate, et niisugus lauset praegu keegi kirjutaks. Ja et niisugus olukord. Aga tõsi, sest et lisaks nüüd Prantsusmaale oli ju, Pariisis oli ju ka UNESCO. Ja kuna meil septembris oli ju võetud, Eestit oli võetud ÜRO liikmesriigiks, siis loomulikult kõik need ÜRO allasutused ja UNESCO siis oli üks suuremaid ju muidugi ja siis nemad hakkasid ju ka otsima, et aga keegi peab siis ka ju kuidagi siis ka see siis UNESCO-ste peab ju ka siis võetama see riik. Ja see UNESCO peakonverents toimus oktoobris 1991. See toimub üle 2 aasta ja siis toogad oli oktoobris 1991. Ja siis oli tõesti oli vaja siis minna siis seal ka ennast oma lipp välja panna ja kõne pidada ja et palun meid sinna vastu võtta. Ja siis tõesti selleks, et saaks minna saali kõne pidama, siis mingil hetkel oli tõesti niisugune juhus, et mujale polnud last jätta, siis jätsin selle sinna garderoobi valvesse. No ja UNESCO'sse Eestit esindama sobisid sa ju ikkagi ideaalselt kogu oma tausta poolest, oma kirjandustausta poolest, oma muusikatausta poolest. Ja noh, ma siis enam ei küsi, et kes väikest Karl-Eerikut hoidsid. Ma saan aru, et Prantsuse sekretariaat. Oli eraldi üksus. Oli eraldi üksus. Tegelikult muidugi seda ikkagi häid inimesi oli palju ja ikkagi jällegi Pariisi linnavalitsust ikkagi
tegi mulle ikkagi väga laste sõime koha ja lapsele ja nii et asjad olid ikka hoitud, et oli kõik võimalik. Aga nüüd UNESCO'st edasi, ja, muuses tollal oli UNESCO peasekretär oli Federico Major, kes oli ka luuletaja. Tähendab, mitte ka luuletaja, tema oligi luuletaja, mina nagu kõik noored inimesed aeg-ajalt luuletavad. Aga no jah, selle mõttes oli see huvitav, et muidugi selle organisatsiooni toimimisest muidugi on mingisugust ettekujutus. Me ju teadsime, mis on UNESCO maailma kultuuripärand ja, et, ja niisugusi nagu kultuuriga meil seal seostus, aga see, et see on tegelikult hiigel bürokraatlik organisatsioon. Seda muidugi ei osanud kui keegi ette arvata ja siis, mis mul on meeles, et siin saatkonna siis selle minu kirjutuslaua kõrvale niimoodi kerkis siis see riit nendest ametlikest dokumentidest, mis siis iga nädal sealt UNESCO'st välja saadeti paperi peal kõik, kes on paksud ja mitmes keeles, inglise ja prantsuse keeles ja siis see virmud kui kasvas ja seda kunagi muidugi läbi lugeda ei jõudnud, et milles üldse küsimus on. Et nüüdseks muidugi oleme omandanud kõik nii-öelda organisatsioonide tekstide lugemisoskuse, sest tõesti nagu sa nimetasid, ma olen igasugus organisatsioonidega tegelnud, seal hulgas tõesti ka keemarilva hävitamisorganisatsioonik, tuumarilva katsetuste keelustamisorganisatsiooniga ja muud niisugused huvitava nimega organisatsioonid, kes ju kõik toodavad mingisuguseid dokumente, mille pärast, mida siis koostatakse, mille iga sõna ja koma üle siis vaieldakse. Ja mingil hetkel tundub see kõik ohutavalt tähtis ja mingil hetkel tundub see kõik täiesti omamoodi absurdne, aga et keegi peab seda tegema. Jah, aga ma arvan, et tegelikult praegu, kui me oleme äsja edukalt lõpetanud oma liikmelisuse ÜRO julgeoleku nõukogus, on meil juba väga palju inimesi, kes on ÜRO-s töötanud, seal praktikal olnud, ekspertidena tegutsenud, aga tollal oli see meile ikkagi suhteliselt tundmatu maa, kuidas sellises suures organisatsioonis toimetada. No muidugi, tähendab, mina ei ole New Yorkis, ei ole nüüd püsivalt olnud, aga kui ma Pariisist tagasi jõudsin, siis ma just sattusin sellesse ÜRO büroosse. Ja seal oli minu toanaabriks suurepärane Heino Ainso, kes oli ju see üks nendest eestluse järjepidevuse, Eesti liigi järjepidevuse kandjatest olnud ja koos Jaaksoniga toimetanud ja kellel oli ÜRO-st palju selgem ettekujutus kui minusugusel. Ja siin ma mäletan, et me palju rääkisime sellest, et peab ole, kas sa oled seda ÜRO usku või sa ei ole seda ÜRO usku. Ja see usk vahel tugevneb ja vahel see kaob ja nõrgeneb, et jällegi kokku puudetas mingisuguste tohutute bürokraatlike masinvärkidega, siis see nõrgeneb, aga siis jälle, kui meil on mingi asja ajada, siis loomulikult selgub, et ikkagi ta on vajalik ja me saame seal oma mingit asja ajada. Aga Genfis oli nüüd minu kanda, Genfi ma läksin siis 96, siis me lõime sinna esinduse. Priit Pallum oli see, kes läks sinna püsti panema. Tema tegeles kaubanduse ja majandusega ja siis tolkord väga tähtsa organisatsiooniga nagu WTO, ehk maailma kaubandusorganisatsioon. Ja kui mina siis tema siis mingi poolastat hiljem järele jõudsin, siis mina hakkasin tegelema kõige muuga, mis oli siis nagu poliitika pool. Ja siis eelkõige, kuna Genfis käis koos see inimõiguste nõukogu, et siis need teemad olid nagu minu katta, nagu me ütleme meie sargoonis. Me katame mingid teemasid. Ja. See katte on vahel väga õhuke. Ma pean ütlema, sest et ikkagi seal on ju teema, mis on aastate viiseks ole seal ringelnud ja mida on pööritatud ja teisendatud ja arendatud ja tehtud. Aga me nüüd läksime kui karsumdi lihtsalt sinna sisse. Ja ma mäletan väga, et kui see inimeks nõukogu istungjärk algas, et siis istungid algas kell 10, aga et minu kõrval näiteks istunud Soome kolleeg, kes läheduseks oli rähestuga edekorras, et nemad alati, nendel oli kell 9, oli juba siis Euroopa Liidu mingi koordinatsiooni koosolek, et kus siis arutati, mis seal tuleb hakkama, kes mida teeb. Ja meie ei olnud siis veel selles ringis kõrgugi sees, aga Soome oli ka värskelt alles saanud. Nii et see oli veel nagu hoopis eraette maailma. Nüüd me oleme, eks ole, nii et tõesti, ma arvan, et me käime seal nii kell 9 kui kell 8 kui vaja ja kell 7 hommikul enda koordinatsiooni koosolekutel. Aga tookord me olime lihtsalt vaatasime, et kuidagi nagu oli juba mingisugune mehanism nagu ühineda teatud sõnavõttudega ja nagu seda heaks kiita, ilma, et peaks nüüd ise sõnavõtma. Sest tõesti see ise sõnavõtmine oleks olnud ikka mõningate puhkudel ikka väga riskantne, sest tagamaid ei olnud. Tagamaid ei tundu, vähem minusugune ei tundu. See oli ikka väga teedrajab missioon teil Priiduga selles mõttes, et
me ju tulime sinna Karsumdi kõige oma keerulise minevikuga, kus oli igasuguseid keerulisi küsimusi. No just nimelt, ja kõik see ju pakkus ju suurepärase võimalusi, eks ole, näppida meie tegelikult siit ja sealt, kus oli igasugust vahemusrahvaste diskrimineerimine, vahistamine ja hallipassimehedus ja kodakondsusetus ja kõik need teemad. Ja mis imelik vaadata, aga 30 aastat hiljem ikkagi väga paljud asjad nendest on lahendamata. Nii on. Minematunud päevapoliitikasse, aga... Ja. Nii on. Et teatud teemad on jällegi, mul on nii meeles, et omal ajal välisminister Jüri Luik toona ikka väga-väga noorud, et see Vene küsimus meile jääb. Sellest me ei pääse. Siis, kui see hakkas ennast kruttima alguses. Et kui venelased võtsid seda nii üles nii seal New Yorkis kui Genfis, kui iga pool mujal seal OSCE-s ja nii, et see jääb meiega. Jah, ja kui võib-olla veel seda katsuda, seda ajaraami natukene meenutada, siis 94 kuni 96, mu mälu järgi, see oli veel enne seda, kui aastal 1996 oli välisminister Toomas Hendrik Ilves, kes üldse esimesena käis välja selle, et Eesti peab ühinema Euroopa Liiduga. Nii et te olite seal seda asja ajamas veel enne, kui Eestis hakati üldse nende väärtuste ja Euroopa Liidu suunas mõtlema. Nii et... No tegelikult muidugi selle peale mõeldi ikka varem. Lennart mõtles selle peale ikka tegelikult kohe. Lihtsalt Toomas Hendrik Ilves, see väga oluline panus oli see, et no, kui meie mõtles, meil on kõigepealt tuleb saada NATO-sse, siis tema ikkagi sai nagu sellest aru, et kui me ikkagi seda Euroopa Liidu minekut nii tõiselt ei võta, kui peaks on võtma, et siis me ei saa hakka sinna NATO-sse mitte. Et see on nagu eeltingmuseks saada NATO-sse. Ja tema nagu surus seda just, et tuli teha igale poole saatkondi, kahepoolset saatkondi, laiendada meie võrgustik, kui poneksime kohal. Aga no tegelikult Lennart ajas seda asja esimesed päevas peale. Nii et see oli kõik üks protsess, aga loomulikult mingil hetkel jah, oli siin mõni element nagu tähtsam kui teine võib-olla ja tõesti see visioon, mis siis jah, Toomas Hendrik Ilvesel oli see muidugi oli väga oluline, väga oluline. Aga kui sa nüüd juba NATO-t nimetasid, siis kui sa Genfist tagasi tulid, siis sa ju peamajas asusidki julgeoleku küsimustega palju tegelema, mitte vist otseselt NATO. No, ta tuli ka varsti. Tähendab, ma tegelisin nende massiametusrelvadega ja mingite muude asjadega veel, aga siis ma olin büro juhatajaks sain ja see oli sama büroo, kus tegelikult ka välisministeeriumi tegevus NATO suunal oli. Nii et loomulikult põhitöö oli kaitseministeeriumis ja meie asekantsler toogud oli, ma arvan, et ikkagi Hardi Tiido, kes nagu seda asja nagu sisuliselt lükkasid, aga kõik see niisugune see väike töö, mis oli vaja teha, see toimub meie büroos ja nii et ma arvan, et ma ikka olen ka oma väikse killukese annud selle NATO-ga liitumise ehitisse. Ja oli väga suur rõõm olla selle lipu eeskimise üle siis juba Belgias suursaadikuna, kui me sinna võeti ja siis see lipp peisati see NATO hoone ees. Ja Belgiasse läksid sa siis aastal 2003, eks ole, olid suursaadik Belgias ja Luksemburgis ja just sel ajal me ühinesime nii NATO-ga kui ka Euroopa Liiduga, kus oli sinu panus siis ohtralt sees. No minu panus siiski ütlen, oli siiski nagu suhteliselt väike, eriti see Euroopa Liidu pool, selleks jaoks olid ikka juba meil eraldi osakonnad ministeriumis, kes seda väga hoolega tegid. Aga mis nagu jällegi mõned mõtted, mida teed rajav roll, aga mingi natuke teistmoodi roll oli see, et ma võtsin selle Belgia ja Luksemburgi üle nendelt saadikutelt, kes enne mind, kes olid olnud küll akrediteeritud Belgias ja Luksemburgi ja alguses isegi ka Hollandisse, aga kelle põhitöö oli tegelda Euroopa Liidu ja NATO-ga. Ja see nagu oli ühiltatud. Oli nii Jüri Luik oli samal ajal saadik NATO juures, nii Sulev Kannike oli samal ajal saadik NATO ja tegelikult põhiline aur muidugi läks sinna, see põhitöö. Nii et see Belgia ja Luksemburg olid seal nii-öelda see platstarm, kustis enne suunduda. Aga kui mina läksin, siis oli see hetk, kui need kohad lahutati. Nii me läksime koos Hardi Tiidoga. Hardi Tiido võttis NATO, ainult NATO. Ja mina siis sain Belgia ja Luksemburgi. Nii et minu oli siis see õnn ja rõõm, kui lihtsalt kahepoolselt suhted arendada kahega Euroopa Liidu liikmesriikidest ja NATO liikmesriikidest, mida nagu mulle tundub seal nagu varem nii väga ei olnud tehtud. Et see oli ikka nagu kõrvalhadassus olid need riigid, aga nii et mina võtsin seda siiski väga tõsiselt,
nagu ma enamasti kõike võtan tõsiselt , kui ma midagi pean tegema . ja no püüdsin seal nagu mingisugust jälge tekitada , et noh , sest et ikkagi Eesti tuntuks tegemine oli ju see üks põhiülesanne , et see , et keegi tuleb ja ütleme , et kes te niisugused olete , eks ole , väike vastik natsiriik , eks ole , ja ahistate seal , eks ole , ei tea keda ja või niisugused tundmatud barbarid , ma ei tea , kelleks meid võidi pidada . ja eks me noh , mõne kandi peab muidugi natuke rohmakad ja maamehe moodi olime oma käitumised võib-olla , aga eks me õppisime . ja igatahes ma arvan , et jällegi mingisugune väike eeleke sealt jäi . meil oli ju suurepärane see saatkonna hoone siis tookord seal ja noh , see mõjus nagu residents , keegi ei teadnudki vahet , mis on saatkond ja mis on residents , millal oli nagu kontor , aga seal oli suurepärane ilus saal , väga kaunis aed oli ja seal siis sai korraldatud igasuguseid üritusi , et noh , et nagu mis Eestit siis nagu rohkem tutvustaksid . ja siis , kui oli see 2004 , siis see meie NATO-sse ja Euroopa Liitu võtmine , no siis , et Euroopa Liitu võtmise puhul oli ju meil Eestis suur kampaania , et istutame puid ja metsi ja ma ei tea midagi . ja siis ma mäletan , me tegime siis ka , me istutasime , õunapuu istutasime sinna saatkonna aeda ja siis oli kõik eestlased ja siis oli mingisugune kohalik laulukoor ja siis oli väikene niisugune tõsiselt ka tore pidu . lauldi ja oldi ümber õunapuu rõõmsad . ma ei tea , mis sellest õunapuust saanud on , sest ma saan aru , et see maja on juba ammu maha müüdud ja nüüd on nagu , kui varem oli nagu teistpidi , et oli kena saatkond , aga tegelikult NATO ja Euroopa Liiduga , siis nüüd on nii-öelda tegelikult saatkond on lihtsalt kolinud sinna Euroopa Liidu suurde majja ühte tuppa , nagu ma aru saan ja tegeldakse kõige muuga tegelikult ja aga küllap hoitakse asjad korras , ma usun . no Malle , ma usun , et kuna enamus sinu tehtud asju on ikkagi lõppenud oluliste tulemustega , siis küllap see õunapuugi kannab oma maitsvaid vilju . tahaks loota . aga et igatahes olid sa esimene , kes võib-olla nüüd belglased ja noh , tõesti tähtsustas ja teadvustas seda kahepoolset suhet Eesti-Belgia , Eesti-Luksemburg . oh ja Belgia on ju veel , eks ole , mitte ainult Belgia , eks ole , on Flandria , Valloonia ja Brüssel , nii et kui me sellesse läheme , siis sellesse me vist täna ei lähe. Aga ma arvangi , et see oli siiski oluline teadvustada seda , et Belgia ei ole ainult Brüssel . nii et selles mõttes oli see tähtis missioon . aga siis , kui sa järgmine kord tulid peamajja tagasi , siis sa said endale ikka päris suure ja raske portfelli , eks ole ju . Euroopa Liidu ja Euroopa riigid . Euroopa riigid ja Põhja-Atlandi , ühesõnaga tähendab Ameerika ja Kanada kahepoolsed suhted . siis oli ikka nagu väga selgelt tehti vahe , et mis on nagu institutsionaalne Euroopa Liit ja siis eraldi kahepoolsete suhete osakond ja see oli jah oluline . ja noh , sai üht-teist tehtud . sai kindlasti üht-teist tehtud ja ma arvan , et see oligi ilmselt selles mõttes oluline positsioon sul , et kuna me olime noh , veel suhteliselt värske Euroopa Liidu liige , eks ole , noh , 4-5 aastat ikka veel õpipoisi staatuses natuke , et siis oli just nimelt tähtis see , et nende suurte , eelkõige suurte riikidega , aga ka meie piirkonna riikidega ja üldse kõigi Euroopa riikidega säiliks ka see tugev kahepoolne suhe . Ja ma arvan , et see oli just nimelt sinu vastutada ja seal kindlasti oli ikkagi jälle oluline osa kogu sellel ka kultuuri taustal , keele teadmisel , kogu sellel taustal . ei no loomulikult , aga noh , see oli juba ikkagi aeg , kus nagu tuli juba ka nagu noori uusi inimesi majja , eks ole , kes olid nagu saanud nagu teistsuguse hariduse nagu süstemaatilise , no minu nii-öelda diplomaatiline haridus on ainult see , mis ma sain Pariisis strateegiliste uuringute keskuses , tegin mingisuguse aastase kursuse läbi , kui juba natuke läks olud kergemaks ja oli juba saadik oli kohal ja oli natuke aega . aga nii et no tegelikult ikkagi see meie välisteenistuse professionaliseerus ja ikkagi õppisime nii-öelda tegevusviise siit ja sealt . aga jah , see oli tore ja aga mis ma mäletan , et nagu mingitest kohtumistest teiste riikide niisuguste vanem ja seenior diplomaatidega mul jäi ka niisugune midagi nagu selge , see , et see peamaja peab ikkagi väga
hoolega hoidma ja haldama oma saatkondi. Mm-hmm. Ja mitte niimoodi, et me saadame kellegi välja ja siis noh, vaata, mis sa teed ja siis mm-hmm. kord aastas annad aru ja siis kirjutab mingis aru. Et see niisugune hoolitsus ja side, et peab olema tugevam. Ja ma arvan, et noh, me ikka ühtest tegime selle ajal. Me alustasime ka näiteks niisuguste ametkondade vaheliste mm-hmm. arutelu, riigipõhiste aruteludega siis praegus on nii tavaline, et see pole mõtet rääkidagi. Mm-hmm. Või et see, et sa helistad ikkagi kogu aeg saatkonna ja küsid, kuidas ta läheb. Ja see on muidugi minul sees juba sellest ajast, kui Lennart saatis mu Pariisi ja siis vahel õhtu kell 12 või 1 öösel helises telefonist Lennart küsis, kuidas sul ikka läheb. Mm-hmm. Et see niisugune see loomulik noh, see sideme hoidmine ja see mure on hästi inimlik, aga samas tegi professionaalne. Mm-hmm. Loomulikult, aga sama ei küsinud, et kuidas sul läheb. Yeah. Ma ei tea, ikkagi see oli mingisugune mõte ka. Nii et see niisugune sideme hoidmine, kõikide enne võrgustega hoidmine, see on ikka hästi, hästi tähtis ja oluline. Jaa, absoluutselt. Ma olen sinuga väga nõus ja küllap sealt jäi sinu hoolitsevast käest jäi sinna osakonda või noh, eks meil ole, struktuuri on muudetud, aga just sellest suhtumisest, et iga riigiga see suhe on miski, mida tuleb nagu hoida, kasta, väetada, imetleda, armsaid sõnu öelda, nii nagu ühele armsale toa lillele, kui see võrdlus ei ole liiga kerge meel. Aga just, et iga riigiga seda kahepoolset suhet tuleb niimoodi teha. Ja muidugi endal oli ka põnev, sest on tegelikult väga paljus liikides on ise käinud, aga mis me tegime need päris kõrgetasemise visiite, ja sinna aega jääb ka see suure pärane see Islandi vulkaan, mis meie ühe visiidi väga ära rikkus ja kuidas oli võimalik läbi Euroopat seigelda tagasi. Mm-hmm. Nii et ühesõnaga see oli mm-hmm. nagu väga jällegi silmaringi avardav mm-hmm. aeg ka ise endale, aga ma usun, et ka oluline nagu struktuuri mõttes. Aga no siis oli käes aasta 2012 ja saabus su ellu Lähis-Ida. Oi, see oli. asusid Eesti Vabariigi suursaadikuks Iisraeli riiki. Ojaa. See on muidugi olnud täiesti nagu, mitte nüüd, nagu tegelikult jah, pööre, sest ikkagi varem oli niisugune Euroopa keskus ja Iisraeli riigiga oli kõige rohkem kokku puutunud siis, kui oli vaja ÜRO resolutsioonides öeldakse, kas jah, ei või hoiame kõrvale sellest hääletamisest. Et ja no, oli see probleemi pundar on ju on saatnud kogu aeg ja me oleme ühteis kuulnud ja teinud, aga nüüd põhimõtteliselt jah, kui ma sinna hakkasin nüüd minema, lihtsalt see koht vabanes kuidagi natukene nagu tavalise rotatsiooni ajast väljas, et Tiina Intelmann läks juba mingi teisele kohale. Nii et see oli nagu, nii et seal need, kes oleks saanud sinna kandideerida, väga palju ei olnud sellel hetkel. Minu õnneks. Ja nii et ma sain selle koha ja mul oli põhjus see asi endale selgeks teha, nii hästi kui halvasti, kui sa võimalik enda selgeks teha ja nagu süveneda kogu sellesse probleemistikku. Nii et selle mõttes oli jällegi nii kui kingitus, suurepärane. Mm-hmm. Ja noh, jällegi põhitööks oli ikkagi, et teed Eestit tuttavaks ütlemoodi kahepoolselt. Et noh, see, mis tegelikult toimub ikkagi seal ÜRO resolutsioonidega, see on ikka oma ette ooper. Mm-hmm. Ja loomulikult see mõjutab kahepoolsed suhted ja vastupidi. Kahepoolsed suhted peaksid mõjutama ka see hääletust, aga tihti peale ei mõjuta. Ja siit ma saan näiteks väga hästi aru seda, et ka näiteks suurte riikide suured administratsioonid, inimesed, kes on teatud ametikohtade peal, mõtlevad täiesti eri moodi. Ja see igaüks vaatab oma mätteotsast, oma vaatevinklist. Mm-hmm. Isegi näiteks noh, suured riigid, kellel olid saatkonnad nüüd Iisraeli riigis, aga ka esindused Palestiina omavalitsuse juures, ka nende esindajad rääksid täiesti eri jutte. Ja siis see kõik pidi kuskile New Yorki kokku koonduma ja peamaja pidi siis sealt ka mingisugust selgust saama. Nii et meil nagu jällegi see Eesti välisteenistuse see eripära ja see minu mõelest see suur pluss on see, et me oleme nii väike. Ja me kõik räägime üksteisega. Ja meil on võimalik üksteisega rääkida, et hierarhiad ei ole nii kivistunud või et noh, et kuidas ma nüüd lähen räägin kellegagi, küsin nõu või et vastu pidi, mille see võrgustik on siiski minu mõelest vähemalt viimase ajani, et ma usun praegu ka, et ta on ikkagi niisugune elav, et me saame üksteselt nõu küsida ja nagu koordineerida, aga ma tõesti olen seda märganud, et mitte kõigis riikides see nii ei ole. Mm-hmm. Sellega ma olen väga nõus, et tõepoolest meil on selline luksus võib olla, et
meil ei ole meie välisteenistuse sees. Jah, ta on väike ja ta on kuidagi meie kõigi silme all siin nüüd arenenud ja noh, kui me alustasime, siis oli ta ka veel väga noor, puhtealiselt, eks ole, seal olid väga noored inimesed, nii et meil tõesti ei tekkinud selliseid ületamatuid lõhesid, et sa nüüd ei saa kellegagi nõu pidada või ei söanda kellelegi helistada, et sellega ma olen väga nõus. Aga mis puutub Lähis-Idasse, millega ma ise olen tegelnud, siis... No, seal oli ma ju ikkagi asusin ju sinna, mille sina olid üles ehitanud. No, see nüüd selleks. Aga näiteks mõned suured riigid ütlesid ka seda, et nad raporteerivadki teadlikult eraldi Iisraelist ja siis läänekaldalt ja siis peamajas nagu saab see info kokku. Eks ole, et noh, et siis nagu just tuleb selline see hästi selge info, kus sa siis saad oma seisukohad kujundada. Aga jah, selles mõttes on sul muidugi õigus, et tegelikult meie suursaadikute plejaad, kes on Iisraeli katnud siis Tallinnast, mitte resideeruvana, on ju väga, väga särav. Väga muljetavad. Marina Kaljurand, Aino Lepik von Vireen, Jüri Seilental. Just. Ja Tiina Intelman, kes oli lühikest aega koha peal, aga sina olid siiski esimene resideeruv suursaadik, kes oli seal nagu ütleme täislähetuse aja ja kellest on jäänud ikkagi ka noh, Eesti-Iisraeli kultuurisuhetes nii sügav jälg, et ma arvan, et seda on küll raske kõigil, raske kellelgi tulevikus ületada. No ega ei olegi vaja midagi ületada, siis tuleb edasi teha, mis on nagu väärtuslik, et mitte no, ära lõpetada või katkestada asju, mis toimivad. Ma pean siiski ütlema, et tähendab, see minu kultuuri taust, ma saan aru, see käib ümber minu, aga kõikidel nendel lähetustel ka Belgias, Luksemburgis ja eriti ka Iisraelis, ikkagi me üritasime ka igasuguseid muid kontakte arendada, kaubandussuhteid, majandussuhteid. Aga need, mulle tundub, et on veel keerulisemad ja võtavad veel rohkem aega kui need kultuurisuhted. Et kultuur on nagu sul selge, et ta ise ei saagi hakkama tegelikult. Noh, kui ta ei ole just, ma ei tea, mingisugune pop kultuur, edenab mingisugusest megastaarid, kes käivad ühes kohas teise ja siis neil ei ole vaja loomulikult tagant aitamist. Aga et niisugune süvakultuur vajab alati abistavat ja toetavas struktuuri ja pilku ja kätt. Ja nii, et selle mõttes on nagu loomulik. Aga vaat, kui majandussuhetes ma olen nagu skeptilisem ja ma ei ole päris üldse kindel, et kui palju või kui vähe me saame teha või me peaksime tegema või üldse ei peaks tegema. Et küll me korraldasime ka igasugused äri kohtumisi ja visiite ja promoüritusi, aga see, kui sealt midagi, aga kellegi üldse edenema hakkas, siis see hakkas võib-olla palju hiljem ja ilma enam saatkonna toeta, nii et ma olen nüüd kuulnud, et Eesti või olevat Iisraelis müügil. Aga tollel me üritasime igasugused testi piimatooteid, põllumandustooteid, siis muidugi seda high-techi nagu kuidagi edendada. Aga muidugi mingid alates on need kontaktid nii loomulikult firmade vahel ja inimeste vahel ka tekkinud, et saatkond ei ole seal vaja. Nii et mõnikord võib sealt ka saatkond nagu ära kasutada seda, mis juba on tekkinud ja mitte ainult, et ise tekitama. Nii et see, kuidas öelda, see võimaluste valik on päris suur, mida kuskil ära kasutada. Aga mis mul on nagu tõesti meeles, mis me alustasime seal Tel Avivis, alustasime üksed konverentse. Oli suurepärane kolleeg Silver Loit, kes mina ütlesin, nüüd me teeme midagi. Selleks, et näidata, mis on olnud Eesti ajalugu seoses, eks ole, juudi kultuurautonoomiaga ja kuidas oliks ole, kui tähtis oli vähemuste roll meie iseseisvus kehtestamise ajal aastat 18, et kuidas, kui erandlik ja kui noh, ikkagi kui väärtuslik oli, on see pagas, mis meil tegelikult on nüüd suhted edasi arendades. Ja siis me korraldasime järjest 3 aastat järjest korraldasime konverentse. Ja esimene oli muidugi, võttis loomulikult kõige suuremat niisugust pingutust üldse kokku saada, aga see oli ka suure jooneline tõesti. See oli toimus Tel Avivi ülikooliga koostöös. Ja see oli just siis sellest, et misugune oli see meie minevik, misugused olid meie suhted omal ajal ja kadunud Isidor Leevin osales veel isegi veel ja väga suurepärased esinejad Eestist
Ja nii et ja siis me tegime äkki niisugused trükised, mis nagu jätsid jälje sellest üritusest ja nii et no jällegi siis on ajad on muutunud, siis on kõik need korona ja muud ajad, nii et ega kõik asja ei saa korrata, aga mingi niisugune, et sa võtad mingi teema huvilised kokku ja sa teed see, mitte lihtsalt niisama juttu kohvitoa, vaid et teed kohe niisuguse nagu asja ja mis nagu paistab kaugele ka, kui vähegi näidata. Ma mäletan, et Jerusalem Posti esikanel oli meil igatavas kuulutus. Ja selle panime viimase minuti peale sisse. Et vähemalt, kes ka kohali tuleb, vähemalt teab, et kas see on toimunud ja teab pärast küsida meie trükist. Nii et see oli jah. Ja teine asi siis jah, siis me alustasime seda muusikafestivali. Nii et... Ja see on olnud ka päris eriline, aga jah, ja see nüüd varsti tuleb 10. korda. Nii et mina olen seda ammu ära, aga noh, loomulikult ma aitan seda edasi ka teha. Nii et see on ka päris väärtuslik, ma arvan küll. Ma arvan jah, et see on nagu võiks olla diplomaadi niisugune unistus, kui miski tema loodu elab hiljem oma elu edasi, sellepärast, et noh, nagu sa ütled, jah, kultuurisuhteid arendada võib, aga sageli on niimoodi, et sa võid korraldada ühe niisuguse särava sündmuse ja ta on edukas, aga noh, ta kuidagi nagu hajub ära või noh, teda võibolla aasta pärast enam palju ei mäletata, ja. Aga just nimelt see Mustonen Fest, eks ole, mis on noh, perioodiliselt iga aasta tuleb, eks ole, ja see on nii Tallinnas on tal oma kindel kuulajas ja vaatajaskond, aga kindlasti on ka alati uusi inimesi, kes tulevad ja sama ka Iisraelis. Nii et... Ja no seal on ikka kui inimesed tõesti ringkonnad, kes seda ootavad ja kellel on see kalendris. Ja teises kui muidugi ootavad Eesti inimesed, Eesti artistid, Eesti noorte koorid ja muud koorid, et nad saaksid minna ja esineda koos sealsete muusikutega. See idee oli just see, et panna inimesed kokku koos midagi tegema ja just ka noorte poole see, noh, mitte rõhk, aga ikkagi neid tuua kaasa. Nii et meil on seal käinud Estonia poistekoor, Liide Rahule poistekoor, Vanalinna arituskolleegiumi poistekoor, Ellerhin, kaks korda, nii et rahvusmeeskoor. Nii et nad on kõik esinenud ja koos siis oli muusikutega ja no kõik see protsess, kohtumised, inimestega suhtlemine. Ma arvan, et see on väga väärtuslik ja oluline ja eriti just noortele inimestele. Me kõik, kes sulle loeme lehti ja kuuleme uudiste, et midagi, et siin midagi siin, et midagi seal toimub, aga kui sa saad sinna minna ja veel noore seas just nimelt ja vaadata ja tõesti tunda ja suhelda inimestega ja siis ma arvan, et teatud vaktsiin võib-olla tekib. Teatud haiguse vastu, mis muidu on väga levinud. Millega sa oma aja praegu täidad ja mis sulle praegu rõõmu teeb? No, võt, ma tegelengi natuke selle haigusega, mis on siiski väga levinud. Selle nimi on, see ei ole nüüd mitte korona, vaid see on see antisemitism, mis paraku on üks maailma hädadest. Ja see seostub väga palju ka nüüd holokausti mälestuse hoidmise teemaga. Ja sellega, kuna Eesti on sellise organisatsiooni liige nagu rahvusvaheline holokausti mälestuse ühendus, et see on üks teema, jah, siis mida ma siin nüüd hoian nagu pilgu all ja kontrolli all. Loomulikult mitte üksinda, tähendab, Eesti liigi sees on loomulikult olemas teised inimesed teistes ametkonnades. Aga noh, kuna seda siiski peab ka väga palju siiski välja poole kommunikeerima, siis ma sellega tegelen edasi. Nii et see on, mis ma nüüd teen nagu välisministeeriumis osalise koormusega. Aga noh, siis teine on siis jah, see festivali, nii-öelda koordineerimine nüüd nii-öelda ilma igasuguste nii-öelda piiravate tingimusteteks on, kui sa oled ise nagu diplomaat, siis sa nagu välis kõike võibolla ei tee. Aga nüüd seda... Ja siis kolmas asi olen nagu mõned mõttes tagasi pöördunud siis sinna kuskik algas, et natukene tõlgin raamatuid ja mitte kui liiga pakse. Oli suur asi oli, kui sa ära lõpetatud see raamat, mis oli mul mõttes, kui ma Brüsselisse läksin. Eks see on olemas, on linn, on nimega Brüge, on seal üks väga kaunis ja maaliline linn ja on olemas kirjanik Rodenbach, kellel on sümbolistlik raamat Surnud Brüge ja ma mäletan, et ma ostsin see raamat ja ma mõtlesin, et selle võiks kuskil ära teha. Aga
läks üks tükk aega mööda, enne kui see tehtud sai, siis kui ma juba tagasi olin igasugustelt lähetustelt. See oli väga õige tegu, et sa selle Brügge raamatu ära tõlkisid, sellepärast, et mulle väga meeldis see. No, tore. ja see ongi, mis nagu rõõmustab ja mis rõõmuseb on see, kui mõni kolleeg või mõni kunagine õpilja nemi tuleb vastu ja ütleb, et vaata, see raamat mulle väga meeldis. Mm-hmm. Ja et õpetajad andsite mul tollal niisuguse inspiratsiooni või niisuguse impulsi, et see teeb mulle siia mani rõõmu. Ja muidugi kolleegidega kohtudes ka, meie kellega olen nagu lähedalt töötanud koos, et siis meie pilgud kuidagi muutuvad. Meil on mingi teatud kaasteadmine mingis asjast ja mingisugune emotsioon, mis meid seob. See kõlab üsna kadestusväärselt, sest mul on tunne, et sa teed asju, mis sulle meeldivad. Aga aeg on halastamatu, et me peame lõpupoole tüürima ja mul on sulle üks niisugune üldisem küsimus, sest me oleme rääkinud nii paljudest teemadest. Aga vahel on nii, et elu olulistel momentidel on mingi selline mõiste või hoob või tunne, mis on inimest lükanud sinna, kuhu ta on läinud. Kas sinu jaoks võiks ka midagi sellist olla? No eks see kõik ikka kokku on üks saatus, eks ole. Mm-hmm. Et kuidas sa, mis hetke sa satud sündima ja missugustesse ajaloo prosessidesse sa satud. Minu põlvkonnal ja natuke noorematel oli see õnn ja rõõm olla just selles protsessis, kus kõik muutus. Mm-hmm. Aga mis on muidugi, muidugi olulised ongi just elu muutused on. Et, aga kui ma hakkan tagantjärgi mõtlema, ja samaks Lennart usaldas mind, mine Pariisi, hakka tegema, tee midagi. Lauri Leesi ütles, tule hakka prantsuse keelt õpetama, hakka õpetama. No siis õpetangi. Või ega ütleme, et eks ema ütleme, kui tahab minna Tallinna, siis eks siis peab minema. Et ma tahan öelda, et see tarkade inimeste usaldav hoiak või see usaldus, mida on minu suhtes üles näidanud, et see on olnud tõesti motiveeriv ja tõeliselt, kuidas öelda, oluline, et see annab nagu sulle mingi otsa kätte, et mine nüüd seda teed mööda, kuni järgmise pööranguni. Aga aitäh sulle, Malle! Aitäh, Marin! Ja tegelikult ikkagi jälle unustame, et me oleme palju kaasteelised, sina tõlgid, mina tõlgin. Sina tegid Tel Avivi saatkonda, panid ta püsti. Minul oli sinna mõnus minna asju edasi ajama. Nii et aitäh, Marin, sulle!